Nalon de ni muri me piso ke. Gado nelitum aporial atum an aphan tame labangso ajatai pen pachinilo. Pini ke nelipo, nelitum korte bangpho do, neli ake bisi lo. Lasi pini 2024 Hombar adap 3 baji an nelipo laso pirthe pen keche-o tanglo pusi neli labangso neli channel ajatai pen tame kadokave atum aphan pachinilo. Nelitum labangso pirthe pen nelipo ke nang-okang tanglo. Seta choi jela, monit ke sarpo, khripo, thipo apotsi nelitum ta khang thekthe lapen apor lo pusi damjuilo. Alang arta 86 an choksi laso pirthe pen che-o tekanglo. Aso-mon, aso-sa, asomar atum an aphan tame alang che-o tekangsi laso pirthe pen damjuilo. Nalo nanglitum aphan labangso ajatai pen pachinilo. Pining baji 3 kechok apor lo. Lasi pini ningve ke nelipo laso pirthe pen aso amon, aso-sa kadokave aphan alang che-o tekang laso pirthe damjuilo. Laso pirthe pen damtanglo. Lasi nanglitum aphan labangso ajatai pen nanglitum aphan pachinilo. Pini adani nelitum Phangcho aporial atum an aphan ta labangso ajatai pen pachinilo. Si penap vangji atum an sitame alang laso pirthe along che-o tanglo pusi nanglitum aphan pachinilo. Lasi vangji atum an sitame penap vang-on. Pini labangso ajatai pen pachinilo. Nelitum aporial atum an lapen chepho choro atum an aphan sitame pachinilo. Pini lake 2024 Hombar adap 3 baji si nelipo ke labangso pirthe pen che-o tanglo. Aso-mon, aso-sa atum an aphan che-o tekangsi alang labangso pirthe pen heloving pen damtanglo. Nalon de ni muri me piso ke. Tuma amun pilo, Romer apiso hai. Alang laso nelipo so kisek ta. Alang halo nyaman barpi barso tame kacholana dun abang lo. Keso kon-e ahut isek ta kacholana dun abang lo. Sino abang ke alang sitame alang chiduk lo. Nangphu tike thialu Anjana. Nangli matha tanglo. Nangli duk do-onglo. Dak, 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 dak.